Integuro y'itegeko tunganya gushasha vy'intara, amakomine, amazone n'imitumba igize igihugu c'u Burundi yaratowe n'inama nshingamateka na nkenguzamateka y'u Burundi, kandi barabirungikira umukuru w'igihugu kugira ngo abishireko igikumu. Ukwezi n'igice birarangiye, nta muntu n'umwe amenye ibijanye naho iryo tegeko ryo barimeze. Ibyo biruko mu gihe mwibwirizwa shingiro rihari mu ngingo y'amajana 202 agace ka nyuma aho rivuga riti itegeko ryatowe n'inama nshingamateka na nkenguzamateka rishobora gufutwa cyangwa kutaja mu ngiro mu gihe umukuru w'igihugu atarashize ko igikumu mu kiringo kingana iminsi 30 iheze byamushikiye. Rero twebwe turibaza duti mbega iyo nteguro yoba yarashize ku mukono canke ntashizwe ku mukono? Inyishu kuri ico kibazo turayikeneye cane, kuko vyotuma abantu turonka umuco uhagije. Dushaka kumenya neza ko itegeko umukuru w'igihugu yashize ku mukono, nivyaba ari byo nibarishire ku mugaragaro twese turibone, tubone ibirimo. Nivyaba atari byo naho dushaka kugira ngo tumenye igituma iryo tegeko tuba ryarashize ku mukono. Ivyo rero tubibaza abo vyega, ababifitiye ububasha, kugira ngo bashobore gutanga inyishu bahumurize abanyagihugu, tumenye ko iryo tegeko aho rigeze, kuko twatubona ko ari itegeko rifitiye akamaro igihugu n'abanyagihugu. Turarindiriye rero kwibaza ko tuzoronka inyishu izoduhumuriza.